De Mars Di Bartolomeo ass am Moment als Chamberspresident den éischten Bierger vum Land. Mee wéi jidderee vun eis huet och hee missen d'Schoulbänk drécken. An dat am Jungelycée zu Esch. Ech fannen dat, ech fannen dat super. Ech war elo eng Zäitchen net hei. Meng Kanner waren och hei an et ass, et ass einfach flott fir duerch déi Dier kënnen eranzegoen, wou mer sengerzäit net konnten eragoen. Och e bësse speziell, datt ech direkt mam Retenusbuch konfrontéiert gi sinn. Stellen awer fest, datt ech net all ze oft dra war. Wat ass dann den Ulass, datt Där haut hei sidd? Ech sichen den Dialog mat deene Jonken, mat de Schüler an ech fannen, datt et enger Chamber gutt zu Gesiit steet, wa se sech breet no baussen opmécht. Datt Chamber, d'Chamber, d'Parlament ass d'Parlament vu jiddwerengem, also insbesondere och vun deene Jonken. Ech kommen haut an de Lycée an ech wär frou, wann esou vill wéi méiglech Lycéesklassen och bei eis an d'Chamber giffe kommen. De politeschen Engagement ass eppes immens, immens Wichteges, wat een och léiert. Ech fannen, datt et wichteg ass, fir dat, wat ee wëllt, och anzetrieden, fir sech ze engagéieren an och dofir ze schaffen. An ech fannen, datt et ni fréi genuch ass, fir d'Regele vun der Demokratie kennenzeléieren an ze léieren, datt wann ee gär eppes hätt, datt dat net vum Himmel eroffält, mä datt een eppes do derfir muss maachen. Am beschten sech engagéiert an der Zivilgesellschaft, an de Veräiner, mee awer och fir an der Politik mat unzepaken. D'Haaptsaach ass, dass ee fir dat, wat fir ee wichteg ass, schafft a sech net dermat begnügt, virum Béierdësch ze krekéilen.